Аԥсуа хәыҷыжәлар ргәабзиара абас ахьӡуп ҩымз раахижьҭеи Аԥсны имҩаԥысуа, раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчаҿы ирааӡо ахәыҷқәеи рзы адиспансеризациа. Уи аамҭа иалагӡаны Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы игәаҭоуп 16 нызқьҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Ԥшь-гәыԥкны рҽеихшаны Урыстәылатәи аҳақьымцәа аусура иаҿуп. Дара русура хдыркәшараны иҟоуп аҵара шықәс нҵәаанӡа. Иахьазы агәаҭарақәа мҩаԥысуеит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Акардиолог, аневролог, аԥсихолог, абла гәазҭо, ахәыҷы ицәеижьы, ишьапы ақәыргылашьа, иҷаҷақәа русушьа, ажәакала, абарҭқәа зегьы дырхысраны дыҟоуп Дима хәыҷы. Иара иҿырԥштәала адиспансеризациа аиҿкааҩцәа иаҳдырбеит аҳақьымцәа русушьа. Дмитри Гаидар хәышықәса роуп ихыҵуа, макьана ашкол ахь дымцаӡац, ахәыҷбаҳчахьгьы дныҟәаӡом, аха аҳақьымцәа ргәаҭара дахысырц илшоит. Ҳреспубликаҿы мҽхакы ҭбаала адиспансеризациа амҩаԥгара иалагеит жәабран мзазы. Аԥсуа ҳақьымцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи еицхырааны ахәыҷқәа гәарҭоит. Иахьазы 16 нызқьҩык инареиҳаны амедицинатә гәаҭара иахыжьуп. Урҭ рахьтә 100-ҩ-аак инарзынаԥшуеит Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь ирышьҭхьоу апациентцәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, згәабзиара аҷыдара амоуп ҳәа иалкаахаз ахәыҷы дара рылаԥш ихызаауеит. Мы отбираем детей, которым уже дальше необходимо дополнительные наблюдения, дополнительное обследование в условиях стационара, допустим, Республики Абхазия, а также часть детей, которым необходимо лечение на федеральном уровне, также мы можем направить в необходимые профильные учреждения страны. Каждый этап второго и третьего звена мы контролируем. Все дети, которые поступают из этих профосмотров на дальнейшие этапы наблюдения, обследования или лечения, контролируются. Аԥсны анапхгара иҟарҵаз аԥшьгарала ауп ас еиԥш иҟоу адиспансеризациа амҩаԥгара злалыршахаз. Жәаҳәарада, уажәаԥхьагьы аиԥш зеиԥшу агәаҭарақәа мҩаԥгамызт, рҳәоит аспециалистцәа. Дмитри иан илҳәоит хәҩык ахшара шылааӡо, аха урҭ рахьтә аӡәы илшарақәа шыԥку. Аҳақьымцәа ашкол аҿы ахәыҷы дангәарҭа, еилкаахеит еиҵбгьы дгәарҭарц шалшо. Лара лажәақәа рыла, зылшарақәа ԥку лыҷкәын ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз изықәгылан, аха аҳақьымцәа агәаҭарақәа анымҩаԥырга ашьҭахь еилкаахеит идиагноз шиашамыз. Мы 10 лет лечили ДЦП ему. Мы давали ему нагрузку на сердце, то есть это его заставляли приседать, лазить там, всё время делали ему всякие нагрузки, растяжки, ходьбу. Это то, что было категорически ему запрещено. И получается, что слава богу, что хотя бы это вот сейчас узнали мы, и не закончилось ничем хуже. И нужно, чтобы все родители ходили, бабушки, дедушки, чтобы приводили деток, находили время на то, чтобы посмотрели врачи. Лучше быть уверенным и знать, что у твоего ребёнка всё хорошо, что он здоров, чем ошибочно лечить диагнозы. Аҳақьымцәа ирҳәоит, абас еиԥш мҽхакы ҭбаала агәаҭара ихымԥадатәины ишыҟоу ахәыҷқәа раԥхьаҟатәи ргәабзиара ашьақәыргыларазы. Аҵара сҵон, аус зуан иахьатәи аҳақьымцәа иааз рҿы. Сара апедиатр иаҳасабла аҵыхәтәантәи аҳақьым иеиԥш сара сҿы иааиуеит. Егьырҭ аҳақьымқәа зегьы ирылсны сара сҿы ианааиуа, сара, исырҳәап, арезиуме ҟасҵоит. Аӡәык-ҩыџьак ахәыҷқәа алыскааит сара сымацара, апедиатр иаҳасабла, Урыстәыла ахәышәтәырҭахь ицатәу. Избанзар, ҳара ари еиԥш апрофиль ҳамаӡам, еиҳараӡак иалыскааз ацәа ачымазарақәа роуп. Урыстәыла Ахада игранти ауаажәларратә еиҿкаара Народный фронт ахаҭарнакцәеи иаҭааит иара убасгьы ашьа ахьгәарҭо алабораториагьы. Араҟа дара ирзеиҭаҳәан аусура шымҩаԥысуа атәы. Иара убасгьы ахәыҷқәа ранализқәеи аҳақьымцәа рылкаақәеи ахьырышьҭуа Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника иаҭааит. Араҟа ҩынтәны ахәаԥшра зҭаху ахәыҷқәа гәарҭалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.